o dir dwyrain, 3 o dir gogledd, 3 o dir de, a 3 o dir gorllewin. I fur y ddinas roedd 12 carreg sylfaen, ac arnynt enwau 12 apostol yr oen. Roedd gan yr angel oedd yn siarad am ei ffon fesur o air, i fesur y ddinas a'i ffyrdd a'i Emyr. Roedd y ddinas wedi ei llunio'n betrial, ei hyd yn gyfartal a'i lled. Mesurodd ef y ddinas a'r ffon roedd yn 2,220 o gilometre. A'i hyd, a'i lled a'i uchder yn gyfartal. A mesurodd ei Emyr. Roedd yn 144 cifydd. Yn ôl y mesur dynol roedd yr angel yn mesur wrtho. Iaspis oedd defnydd Emyr, a'r ddinas ei hun yn aur, pur, gloyw fel gwydr. Roedd sylfaen Emyr y ddinas wedi ei haddurno a phob math o emau gwerthfawr.